A very big congratulations to the Adeleke's family. My people, this one na good news we carry come today. Another one don happen again. Hey, na so God dey do something. They say wetin God no fit do does not exist o. I don confirm am, see am say na true. Abeg, this our God wey we dey serve, make we continue to dey serve am because it's too much. Man no be God o. Una see wetin human being dey plan for you, e different from wetin God dey plan. Na now I know the reason wey dem say don't question God, God knows the best, my people. Una welcome back. I greet una. I salute all of una once again. A very big news don come out, my people. But before we go talk this matter, abeg, if you dey new to this YouTube channel, never subscribe, quickly smash and hit the button wey say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Na God Almighty go bless una for me. Abeg, no forget to dey put on your notification bell. So anytime when I put any program, you dey among the very first people go see am. Make una still try dey follow me, share my video, leave your comment for the comment section, and dey like my video always. My people, na as I talk am before, I say na good news na we carry come here today for the Adeleke's family. For una information, in case if you don't know the Adeleke's, Adeleke's families, na one of the richest family for inside our obodo Nigeria. Yes, so money e dey, everything they gather. That family large and they get good heart. Na there one of our sister wey they call Chioma come find their son wey they call Davido, wey be music artist. Two of them come begin dey follow each other. As me and una dey talk so, they don dey date each other for more than 6 years. Before they say no go, no come, they come marry recently. Normally, the marriage wey they marry so, e come dey in kind of emergency, guys. I no go lie, because Davido don already plan am say na next year February na im they go marry. Suddenly, these two couple comot, leave minder for house and nanny and cook, security men, everybody dey for that house. According to the information and the news, they say more than eight people dey for that house wey they leave their only son of Chioma wey e give Davido, because Davido get other children from other baby mama, okay? But this e girlfriend so be fiancé before he marry am, wey talk to his wife so, wey dem dey call Chioma so, na only that pikin na Chioma get for am and her baby boy. So when Chioma and Davido comot, they arrange their marriage ceremony, how they go go. They leave their pikin for house. The next call wey they go hear na the way their pikin take fall or e no fall, e enter the water, e no enter water. Before they say Jack Robinson, my people, they run reach hospital. Before they reach there, pikin don already turn RIP. Before they even find that pikin sef for inside pool, about hours. According to the nanny, he say na one of their family friend, Eniola, na im call am for phone, tell am say make e step out. Na when she go pick phone, she come leave the pikin for cook. The cook say she leave the pikin for there too comot, because no be her job to take off the pikin, her job na to cook. So him think say the nanny go quick come back. He no know say the nanny no come back quickly. So they leave am for hour and they no know how he manage waka take go enter the pool where they for find the pikin, say the pikin don already turn RIP after some hours. So na wetin happen to their son, only Chioma son wey he get, wey they call Ifeanyi. So after wey Ifeanyi turn RIP, according to the news and information, because Davido never pay Chioma bride price, he never pay the dowry, to their tradition, the way Igbo people dey do am, as e be say dem dey date, dem be fiancé, of course, everybody know dem say dem dey date each other, dem dey stay as couple. But that thing wey dem suppose to do for person, say this one na officially my wife, Davido never do am when he suppose to do next year. So dem come say, okay, the pikin now, dem go carry am go bury for Chioma papa house for down east region. Now Davido come say no, he love this his son too much. He wan make his son dey for this house. Wetin he go do for his son to do this? Na go say you never pay your wife bride price. They come say, but he don book appointment say he go pay his wife bride price next year. They no know say this kind thing go happen. So they come change all the whole thing, come pay the bride price earlier. Okay, so officially, Chioma and Davido, they are officially married, both court, wedding, church, everything. They don do all of them. All of una see their ring wey they flash, where everybody dey carry the news like 3, 4 days ago, my people. So thank God for that one. That one don happen. We dey waka for IG today. Another information wey dey land reach our hand today be say, hey, my people, na good news o. Say Chioma is expecting a baby. They say no be only one, say na two pikin na e dey come. And now there I come say, okay, wetin no dey exist, abi how una take speak am? Dem say wetin no exist, that means God never put hand. Only wetin don exist wey God put hand. This one, how we come take speak this one now wey come happen? Because dem dey say God know the best, abi? Now, dem say no question God, abi? People will come dey talk for comment section wey we for see this news say, okay, Ifeanyi na one pikin, e turn RIP. As me and una dey talk so, according to the news and information, say Chioma don get belle, she dey expect pikin. And the way the people take dey talk am, dem dey talk am say that belle go don reach like 4 months now. Dem even know the months wey don reach because dem say na from the right source. And information wey come dey reach our hand come dey talk say no be only one dey for that belle, na two. Hey, my people, this one pass me. And I come shout say, ah, this na very big congratulations to them o. So she lost one and God bless am with two. God, thank you. Because una know say our journalist wey dey call Kemi don first come talk am before say Chioma kpai four children to born Ifeanyi. Say if e get belle, if na girl, she go comot am. E get belle again, if na girl, she go comot. Say na so she do till fourth one before dem come finally tell am say this one na boy. Say na im make Chioma come leave this one wey be boy. E say at the end of the day, that boy wey kpai other four children or three children for, according to the journalist, according to Kemi o, I no be say na me dey talk am, I just dey repeat wetin she talk. Say that pikin wey e take because of am kpai the rest, at the end of the day, say the pikin too come still leave her. So wetin we go call that one? God know the best, abi? Na we go call that one. But wetin carry us come today, we dey rejoice for her say after the gbas gbos, after wetin people don talk up and down, at the end of the day, she don get belle. She dey expect a baby boy and a girl, according to the information. And dem talk am read, dem say inside that mansion wey Chioma dey, say she go need to careful well well. Some people come still dey advise, according to the prophecy, not me, na im talk am o, say make e comot for Davido mansion because people wey dey come that mansion too much. So make she comot for that mansion, go stay her own private house. We know say she don marry, for her safety, for that belle and for the pikin wey she get, the children or twins. I go put am because na two. For those pikin wey e dey for her belle, for her safety. And the prophecy come still come out, come let us know say Chioma need to comot for social media for now because eyes too much for her body. My people, e don burst. So wetin una think about this matter? Na true say the pikin wey dey for Chioma belle na two or na one? According to the prophecy, the prophecy say na two na im dey inside, a girl and a boy na im dey see. And dem say make e comot for Davido mansion, go stay for private house wey people no too dey come. Number two. Number three, dem say make she comot for social media for now, say because eye too much for her body. My people, e don burst. So make una leave una comment. Tell me wetin una think about this gbas gbos wey dey go on with Chioma and Davido. But first of all, make una no forget to leave una congratulation message for them and pray for them for safe delivery. Guys, una know na say e no easy. So safe delivery is very, very important for Chioma and the pikin dem wey e dey for e belle. So God go bless am o, until we go hear say she don born, then we go talk about the matter again. Right now, we know say she dey expect. So God go bless that couple. I talk am before say all the good things wey person dey get for marriage, na e go reach Chioma hand in Jesus' name. She and her lovely husband Davido. God will bless them and God will continue to bless them. And she's so lucky say the family of the man, they love am as well, which is one of the best things go ever happen to a woman. Where you marry, your husband people go love you, take you like their own. One of the best as well. So make I leave una for here and I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless you. One love, guys. Bye bye.